Pa ispunili smo 99% od nekih planova koje smo bili zacrtali u ovom pripremnom delu sezone 2013-14 koja nas čeka. Naravno, ambicije Crvene zvezde su uvek vrh, ali sad ove godine ne bih želeo da licitiram sa tim koje je to mesto i u ABA ligi, i u Euroligi, i u domaćem, i kupu. Pokušat ćemo da napravimo što je mogući bolji rezultat. Tim je selektiran od strane stručnog štaba i šefa stručnog štaba, gospodina Dejana Radonjića. Žao mi je što je Boris Savović otišao, drago mi je što je došao Ivan, ali sve u svemu to je nešto što je normalno u svakoj porodici, pa i u našoj. Naravno, bez ikakvih tenzija. Izuzetno sam zahvalan svim igračima koji su bili i koji su sada u Crvenoj zvezdi od onog trenutka 2011. godine kad smo krenuli u ceo ovaj jako težak i specifičan projekat s kojim idemo. Veliku zahvalnost dugujemo na razumevanju ljudima iz republičke vlade, ljudima iz grada Beograda, ljudima iz Košarkaškog saveza Srbije, naravno i ljudima iz Evrolige. Što se tiče ljudi iz Jadranske lige, i njima smo zahvalni, pošto smo u nekim stvarima naučili kako i ne treba da se radi. Nemojte da danas mešamo košarku i fudbal. Biće prilike da pričamo i o fudbalu, ali i tamo je, da vam pravo kažem, velika borba i kao što vidite nisam se umorio.